programa Indonesia Halo Filipina, Husi dia 6 de junho to dia 10 de 2021. What if I made up my mind to rely on you? I thought I wanted it easy, but easy never needed. Welcome to Dishes Journey. Boas festas e boas entradas para o colega Cira Roto. Em primeiro lugar, eu quero agradecer, não foi obrigada para o colega Cira mesmo que está assim, que é o post relacionado ao ser regional workshop. So as promised by video in Loronia, kasi halulog mat YC Regional Marine Academic Accelerator Program. No, iha video tuir mai falo kasi bahas fali ba iha US ASEAN Women Leadership Academy Program. So kari imi phone ya channel ne kita to like, na mos share pa kolega sira silog atau sira mos beri tahu tu informasi ne. Ni kushlo kita halu klik subscribe atau ne imi bele asesuna fatim ba video phone ne belum kasi post. So ato ho sa sambo yung lorong niyang hawa karak fuhano yung ba kolega sira ho tukatak importante tabo sa thank ba inya website ato le di dia kari ka hanu explica saune la laishliu o kari kita bo sira comprende iha podbaro nebe ma ka explica so nya link ba website din niya hato yo opos nebe wahiri tabo thare video ne ho tu bele ba fali ha website ato ne bele le fila fali informação sa nebe ma ka fai so YC Regional Workshop Marine Accelerator Program idane hanesa initiative de nebe ma kalo husi US Embassy ia Filipina no halo parceria ho Safe Philippine Seas. So instituição ruan emak se host ka se organiza YC Regional Workshop Marine Accelerator Program dene. Program ini se halo Filipina husi dia 6 de junho to dia 10 2021. So dia sidenemos dal rumah bele mudatan depende ba situação COVID ia região hinapanya. So YC Regional Marine Accelerator Program dene ni objetivo principal mak hakarak atu halibur leader jovem Syria Sudeste Asiático nebe hakarak atu scale up kahaluan tang inisiativa sira nebe mak promove cooperação regional no mos ia inisiativa hakarak atu resolve problema sira mak relaciona ho tasika maritima incluímos inlet waterway hanesan bedalan sa nebe mak iharay leteng ne. Ni exemplo sira mak hanesan illegal fishing, hanesan pesca nebe ilegal, ka pesca nebe la controlado, ka pesca sira nebe mak itahatian ilegal mai be itala report. Incluímos degradação ecossistema ba ia ta silarang ka ia mota no most marine pollution. Problema sa nebe mak relaciona ba ia lixo nebe ta soy ba ia ta silarang. So ba ia Wasili regional de niang ni focaliu ba ia problema sa nebe mak acontece ia maritima ka tasi e incluímos ia mota no most inland waterway hanesan bedalang boat sa nebe mak ia raileten serne. So, idane ba jovem ser nebe mak tenki ho idade 18 to 35 anos. Karik menos idane, kali idane, então na bele. No nya tenki nacionalidade, no helamos iha nação ser nebe mak ia Sudeste Asiático. So, Timor-Leste nos inclui tu iha larang. No ikuslumak nya tenki sai membro Wasili. Kari kita buat saya membro YC, então kita buat sira bela aplicade, mas be kari kita buat sira saya membro, então tem que registrar ho di saya membro. Ni fácil los atau saya membro YC, kita buat bela baret iha website YC niya, iha ba hang register det. O kari kita buat saya confusão, mas sama katu saya bela hari det hane video antes nebe makamalo tena, ni link katamu si opos, okay? So bela check kan ba. So tuir main niya deha, kita bela aplica hane sa individual ka team bele to membro nain tolu no itamos bela aplica hanesang representante da husi entidade privado sira hanesang startup ka negosio sosial sira kari kita ihana negosio sosial rumah ka ita ihana startup ka ia bisnis rumah ne bema relacion hotasi homota então itamos bela aplica no representa grupo idane. No itabot mas bela representa ho tu hanesang organização sociedade civil kari kita bot serviço NGO rumah ka iha grupo rumah nebe mak serviço iha programa conservação ka programa hanesang halo proteção ba ambiente tasi niya ka mota niya então itabot mas bela aplica no representa grupo refere o itabot mas bela representa ho tu instituição acadêmico hanesang husi escola nebe mak agora itabot estuda sampai bem haudehan qualquer atividade waisilinia será sempre uso ita ideia será programa será ka atividade será ita cara katu halo waingiri tatuir programa refere
So ba ia Wasili Regional Marine Accelerator Program dene sira mo susuhotu iteni inisiativa kaitanya plano. So iha ne sira fona ideia balong ne bemak bele loke mo itabot sira Hanoi atu itabot sira mos bele Hanoi ona programa seram itabot sa tuhalo atu ne bele prensya mo si aplikação. Tamba aplikação ne bemak itabot sira sei prensya ne sira susuhotu itabot sira nia plano projeto ka inisiativa. So ba inisiativa ne bema kita buat sir halo ne bele mos online bele mos offline hotu kita buat sir bela halo ne sa kampanya ne bema bela hasay mania konsiensia ho di protege ambiente tasiniang ka ambiente motania ho kita buat mos bela halo ento inisiativa sera ka projeto seram kita buat bela halo ho di protege ekosistema sera iha tasitolo ne ba tambah na sa agora vitare tasitolo na sa fatinda turístico, no histórico, mas bem agora na quando o lixo não afeta a biodiversidade, né? Mas ali o fato refere. So temos nesse exemplo ida para ita bot siramos bele Hanoi tok, no ita bot siramos bele halo problema ida nessa aí fala nessa ideia projeto ida. E nesse siramos dia hotu ita bot siramos bele além de halo campanha, além de halo programa sernai, ita bot siramos bele Hanoi tok, pode criar plataforma digital. Kari kita busir Hanoi kata kita bele usa plataforma digital nessa web ka nessa mobile application serna bele ajuda mos hodi halo proteção betenia tasi lili betenia di kusoin sana então kita busir mos bele Hanoi hodi halo to nessa sekarang kita buat IT kita buat experiência kona ba digital kita busir mos bele Hanoi to coin sama digital bele ajuda atu preserva ka atu conserva itenia recursos na bema que tasi lá. E vamos sacar katu fu Hanoi tang e hana experiência ne bema kaba iyo ikusti eu senti triste los wangira o fila hasaro haware ema baraklos husi dari siki bato bot wangira sira iya roleten ka iya rolaran sira sempre soy lishu husi ronya ne sira soy balio i sira halu dene hane santia fali something fun sira halu te fali dene hane sa boti dene bema halo contente sira hane sa exemplo sira soy kok minha kulit sira soy rapsaru minha kulit minha quando semo então sira halu dene hane sa bot fine da boti dene bema entertain sira turulos dene bot la dia kalai sim no ita bot sira mos bele considera to dene ba ita bot sinia programa hane sa halo kampanya ba população sir ne bema kusi ou sela bele mo ita bot mos bele hano ento kato halo kampanya ne bema halo diretamente iha rolarang ka ba ia tim crew roni ang kanusa tu ita bot sir hano problema se ne be afeta itenia tasine hodalang sedang kita bot sir bele halo ka usa hodi resolve problema se refere. So dene nesse exemplo de ne bema ka foba ita bot sir hodi ita bot sir mos considera tok atu bele mai ho ideia ne bema bele resolve problema sira ne bema relaciona ho maritima ka mota ou selai besta ne bema ia relate nessa tasitol. Okay? Nós temos requerimento de tamak ita bolsa de ideia projeto ne tem que haturi inovativo, tem que impacto social ka científico ka ia potência hodi haluan tang. Tambah ia projeto bara ko ngiri halo hoto na maybe ia dene ne sira karak atu hare ko insa ide dene iha potensi atu haluan tangkara então ita bosira ko ngiri hano nga tole ita bosira projeto tem que consideramos dene. So ia ne sira prefere liu inisiativa dene bemak bele haluan ka expanda ia tenia região rasik ou selai bele promove cooperação regional yang significa kata ide dene bemak bele halo cooperação entre Timor-Leste Filipina, Timor-Leste ho Indonesia ka ho nação sira bemak ia região sudeste asiático nya lá. No ene sira deha implementação ba ita bolsa ne projeto ne mínimo ne tem que fulang nya lá. No máximo tinang 5. Wow, ne buat los significa kata grane kare kita buat sira liu duni no tuyo duni hetang fundo então dene projeto ne bemak buat itu. So guys, dene oportunidade dia close ane sinto tu haten itini Timor-Leste ia rikusoin tasi ne bemak uniku no dia tebes no agora ita bel hare kata ia fatim balong ia na risco nya larang no dene oportunidade dia kita buat sira ho di bela aprende litang aprende Filipina no idene ita buat se baya Filipina ho di aprende ya ba no aprende mo so malu joguem sira selo que é sudeste asiático so dina oportunidade dia close para e depois ia nemos ita buat sira mo sei ia potência ho di manamos fundo vai hira programa ne remata no ita buat se usa fundo de nemo sei bele implementa fila fali ideia ne bema ko ita buat sira mai teona ne so tem que apply, okay?
So essa to apply. Em primeiro lugar, a hakara tu fatene katak ne aplicação online. Significa katak botu tu ia online hotu que esta bolsa tem que submeter ia larang no sen ia online. Ita lá ia tu print out atu querer tia ka isi tia depois mau batam ia fating rumah dan lá dan online, okay? So em primeiro ita bot tem que baulu que link. Nebe ma kau tahu ia posto na ita bot servile check na ba, o sama kau apply, klik ia link ne no nia selori ita bot sira mai ia página dene. Ok, agora também ia página dene. Desculpa how tem que tumba right tambah how tem que hari meu laptop, vamos lá falar aplicação serne hotu, ini how tem que hari dia, vou explicar beta bot sira. So ane sin bot sira hari ane, anso yang explicar na kata idane online idane application online, itu bot tem que preencher online. So nya deadline bedane nya mak dia 31 de janeiro significa itu bot sira ia tang fulan ida toma pada completar itu bot aplicação. Okay, ini dia close. Masuk online, may besiramos for application form document. Tabo sa bili klik ini. Ini selori tabo sira may ini. Okay, tabo sira bili klik di pertama ni dia. Kita ni ho forma document. Na significa kata kita boleh tengki preencher dan ema kata ambai hane ba. May bene hane sang guia de atau facilita bot sira. So ita bot sira bili may ulu ki hane, no bili download sa hane. Okay, ita boleh beli download saya, depois ita boleh beli preencher ihane. Ijana to facilita bot sira, hodi preencher hotu tiha, depois mak ita boleh sira copy no paste file iha aplicação online. So ita boleh beli usa uluk jane hodi preencher ne. So agora ita ihana nia format dokumen nia ihane, hanya so yang hadiahna sira husu uluk mak project title. So ini mak importante sira karatu hatin ita boleh ni ideia saja mak ita boleh sira karatu halo, ko hira programa ne remata. Okay, so ini sira usuluk project title. So ita boleh sira karak atu resolve problema saida. Agora for example de ita karak atu resolve problema conservasi tolu biodiversity. Okay, ini inglês so aplicação em inglês outro, hakara tu fatin bita bosira kata, mas que em inglês, mas bem ita bosira la precisa atu larang triste, larang tarido. Idane la precisa de ita bot em inglês makas na apply, importante mak habil compreende ita bot bele compreende how, então ita bot bela aplicar, okay? So ihane botou halo inglês, cara kita bosira lá confortável no inglês, então bele que kiti o português, ka bahasa Indonesia, depois não bele vai Google Translate, hoto kita bosira bele check fila file. Importante mak kita bosira tem que compreender inglês também, o hirita bane, ita se aprende botou tudo o inglês o que das. So requerimento ini mak kita bot tem que ter em inglês. Nebe o hirita bot preencher aplicação nos tem que o inglês. Okay, ita bele continua, so Bahir na foto exemplo conserve tacitolo biodiversity. So ina foto niya topic mo conserve tacitolo biodiversity o preserve. Narandit ne mustia. Preserve mustia. Okay. So bahir ita bot prensyo to na ne ito bos rehing copy date no may tao langsung ihane. Okay. Basta na to hanesa mos ho tuir mai ho tu keras. Depois prensyo ho to hen submit date. Okay, agora ita hare pergunta ida. Agora ini, wahida yang husu na project title, ini yang mau susu hotu itinya primary theme. Okay. Ini yang husu what issue does your initiative address? Issues saya ka problema saya mak kita buat ni inisiativa ka kita buat ni proyekto na hakara ka to resolve. Ini example kita buat hakara ka to hare problema sa nebe mak relasyon ho pesca ni hane sa de ilegal ka unreported ka idun mak la regula o ka kita buat hakara ka to promove regional ni cooperação. Ka ita bot hakarak atu hare iya marine ecosystem niya ka iya marine litter niya ka hakarat hare iya river ecosystem degradation niya. So ini foto ni issue hat. So hane sang hade ita bot sini project title ne tem que relaciona ho issue ne bema sira menciona ten ihane pa. So hane sang iha tacitolo biodiversity niya ita bot sira bele hili ni tabos beli hili marine ecosystem degradation since ne basic taxi tabos mos beli hili ne o sela tabot mos beli hili hotu marine litter o bele mos river ecosystem degradation masket taxi tolong laos river may be mayoria fuerza ne banika loritung si motamai so itabot sila mos beli consider hotu idane hanesang river ecosystem
degradation-nya. Oke, depois ihane ini yung sutang secondary theme if applicable. Oke, ihane hansung hodian itabo ni exemplo ida preserve tasitolu biodiversity ne kan bele iha marine ecosystem degradation, bele mos iha marine litter, bele mos iha river ecosystem. Então itabo exemplo pertama ni itabo bele hili river ecosystem degradation, depois iha segundo niya ni itabo bele hili filafali marine litter. Também takaratu resolve issues nebema afeta biodiversidade iha tasitolu neba. Oke, ba iha tuir maine ni diangkar kita bot apply idane hanesang grupo ida ka organisasyon ida enta bot tengki speak ita bot ni organisasyon ne konsa ne kona basta ida ni bizang misang hanusa ita bot bele speak bada ki neba. Mebe kara kita bot aplica hanesi individual de enta bot la precisa preenche iha parte dane ni. Oke, nia vision mission ba itabot ni organisasyon ne bele preenche iha right ne itabot bele preenche iha ne nesse cara itabot aplica nessa organização ida bebe cara itabot aplica nesse individual então musik mamude e depois turmanya husu timeline of initiative nessa yang hadi hang kalai ni minimum tem que 6 months no nia maximum tem que 5 years so when ida itabot halo itabot nia ideia projeto ida ne mais ou menos implementação ne duração to fulan hira então itabot belhili hanere depois turmai itabot nia last name kayaknya tahu itabot nia narang ikus, depois narang klarang, no ida na itabot niyan, narang bolo kan narang dahuluk niya. O kari kita bot iha narang bolo ka, narang uman na bema kita bot preferemos emat hatene, entang bele prensya yan ba? Depois so tu itabot bele tahu ni email address, tem que tahu email address na bema, saya na membro wasili niya. Tu main itabot niya la fating, tahu itabot niya la fating, ida na hanes itabot niya suku, ita ni house number iha, entang tahu selaya la betida. Tahu itinya narang estrada kali itinya suku o ida kraitnya tahu itinya munisipio itu usi munisipio nebe usi dili tahu dili usi munisipio bak power merah usi entau tahu dan emos depois itinya country na haru kita hili tabot beli hili date Timor Leste. Oke, depois ne sex beli hili female camel kari kita bot lagu atau dia harus pele beli hili date prefer not to say. Depois tuir mai iha mobile number ida na hakol lalai sete tambah dine itabot sila niya angka personal dadi niya nebo yo itabot sila hala beli president nebo hala precisa nga sa tempo makasya neba e depois kari itabot Facebook link pele tahu langsung kali Twitter iha tahu laya la betida kari kita bot iha na blog tahu blog blog significa kata itabot hakere bot rumah na iha itabot ni blog então bele tahu selain la betida depois emergency contact kari iha situação emergência larang semak itabot hakar ema tu kontaktu bele itabotnya pai itabotnya main ka itabotnya bing ka aling ka bele itabotnya jopeng ka parceiro. Oke, depois sirene kontak number o email depois relação mo itabot hanisan saída main tang main pai tau pai. Oke, agora mainnya usu if you ever participate in this program, if yes, please indicate. Oke, kita buat tuir na program husi US Embassy kalay hanesang bele sekali kita buat tuir na program hanesang nebe mak relasyon ho governo US nya então bele hatangi ne ba hanesang tuir microship scholarship program ou se nebe mak voluntário iha taru iom Amerika qualquer atividade nebe mak hala husi governo US nya então bele hatangi ne ba sekali kalay mos tabit no. Oke, depois ini uso depois na escola, depois na education agora da escola seda, depois na degree, sekali depois na escola então betau NED, not applicable. E depois na employment agora da depois serviço então tahu na bala, então na batida. Depois na depois na organização, com instituição, sekali depois na serviço então ia instituição na B. E depois ni uso outro year or month, kali depois sira serviço e organização rumah ke instituição rumah então fulang hirana ka tinang hirana serviço sira agora idane hanesang idane itabot beli skip itabot beli harani skip if apply as individual kar kita bot aplika hanesi individual hanesi MMS ema ida date então itabot beli skip date itabot beli tungli mai krai
Maybe kari kita buat aplica nessa grupo, ingin tadi anto, belemos aplica nessa grupo no maximum grupo emanen tolu. Kari kita buat aplica nessa grupo, então bele preenche tang membro de nyanara ihane. Okay, nevi ni usuhan esta date, nevi te bele halu liu date. Okay, agora ita hari importante niang ne, baik kita buat sene idea projeto niang. So in primeiro ihane nya husu about the proposal ni div display significado kita buat la precisa preenche. No nya tui mai when did you start this project? Describe its current state. Sekarang kita buat halu na projeto idane, ne memang agora kita buat atu halu ne. Kari ideia ne pernah halo teona agora dang halo hela então kita buat sida bele explica horben hira kita buat halo kita buat ni ideia ne no kita buat nya continuação bo ini pensa no kita buat nya current state agora dang kita buat iana etapa idane be maybe sekali kali kita buat bele explica kita buat nya plano implementação kita buat ni ideia projeto ne bato iane beona kita buat sida bele dihan foi halo research kan foi observa problema ne que acontece então você não bela querer que tu ihalar ihane nya kare ka tu hatene agora de dami então bot ihana etapa idene be ne ba iha projeto idene nya no nya lefuan maximum no 200 significa kata bele menos usine que agora tare proposal description nya ihane nya fo pergunta ne bema bele kai kita bot sira ko di belo lo kita bot sine hanoi ko di bele preenche idene. Okay, so iha primeiro nya husu what issue is your proposal trying to address? So ihane claro los problemas sedam kita bot ko to resolve. E depois nya dianta why is this intervention or the most appropriate approach to address this issue? Sama-sama kita buat nya ideia dene hane sang jalan dan bedia ko di resolve problema yang refere. Oh nya husuluk problema sedam kita buat sira karak atau address depois nya husutang sama kita buat hanu yang kata ide ini dia dulu nih resolve problema nih bema ko kita buat mencionatena. Depois nyamu susu hotu how do activities contribute to achieving the objectives. So wangira ita halo ita niya projeto ka ita sempre objetivo kala então hene nyamu susu hotu o sama kita buat niya atividades serne bele contribui hodi atinge objetivo nih bema kita buat sira iha. Okay, agora bafal iha target audience niya. Iane nyamu susu who is your target community and why. So, wangira ita buat menciona problema serna ita buat ni ideia sira no atividade sira ihalete então agora ni usu para sema kita buat target ba. Problema ni sema que está afetado makas. Okay, então ita buat bele menciona na ba sekare comunidade então comunidade de nebe ni hela ya nebe sekare ita buat akar tambah problema nebe hanya sama audian saronia então ita bele dia passageiro ronia sekare kita buat akar atau halo ya tasi tolo então itu buat sira bele dia comunidade sira bema kala ihane ba incluímos ekosistema ne bema khaliro. Okay, so itu buat yang hatene sema kita buat atu tarjeto ba implementação atividade dinenya sema sehetang benefício husi programa ne bema kita buat halo ba. Depois ene husu hoto do you already have access to this community kare kita buat tarjeto nya então antes kita buat ia ligação rumah usira kalai kita buat beli pension ne ba sekali yeso na ko insama kita buat halo ligação usira mai be sekali sedau então kita buat nya plano sedau kita buat atu halo ko di bele beach sira ko di bele hetan sira ko insama kita buat atu halo ligação ko ema ne bema kita buat tarjeto ba. So ia ne kita buat mos tem que explicar hoto sama-sama comunidade ne bema kita buat tarjeto ba ne precisa duni kita buat intervenção dene. E depois o insama sira tu inclui ho ba ia kita buat implementação ni hane sa onde tu participa ia consultação ka atu sai beneficiário ba ia atividade bema kita buat plano tiona ba. Kita buat implementa projeto ne kita buat precisa duni sira nia participação em termos de desenho kita buat sira atividade ka desenho kita buat sira nia programa dene kala. Depois ia sai tu mai nya uso describe your or your organization's capacity to execute this proposal. Sekarang kita buat aplica nessa organização ida então kita buat sira bela explica kita buat sira skills serão kita buat sira experiência serão kita buat sira ia por hodi bela serviço amuntu hodi bela executa ka implementa duri kita buat ideia projeto ne. Sekarang kita buat aplica nessa individual então kita buat mus bela foi kita buat experiência kita buat skill kita buat ni background bema relaciona duni no bela enforça duni ka convence duni ema kata kita buat bela implementa duni o kita buat mus bela incluir hodu grupo jovem sira ne bema kita buat sira sente dehan sira bela ajuda duri kita buat hodi implementa atividade sira. So
So hanes individual itu buat beli yang how ya background hanes ane ba skill hanes ane no how fair kata kabel implemented dulu dene ba mai be hamus la serviço mesagret how se koko atu coordena ho grupo dene ba tambah sira experiência be dene ba ho dene atu ne bele serviço amutu hodi implementa projeto ne hodi. So yani tabot tengki convince ema kung sama kita bot bele implementa ka execute tabot ni ideia projeto ne. Yani yung susuoto bat tinalima o mai muda sa seram kita bot halona iya fati ne be tabot implementa pane. O hira tabot intervene ona tabot implementa ne tabot nya tidari refere tuir tabot ni hanoi ne muda sa serak impacto seram sa acontece hana ba. Hana sa exemplo kari kita bot dehan tabot halo iya solution tumbatasi ka preserva biodiversidade iya tasi tolo niya. O hira tabot hari kata yang mudang sa iyan ba então tuir itabot ni hanueng ne siratam itabot precisa para ato maintain na fating itabot ni intervenção ne ba iha temporário niya laran laos itadehang itahalo ne hoto na lai mabe nya karak ato hatene ta saidam itabot precisa ato halo para maintain na fating mudang sa ka impacto positivo ne be mak itabot create na ba ni okay ni itabot bele hanueng tok ato intervenção ne ni impacto bot ito então sama itabot bele coordena filafali ho autoridade lokal, ka governo niya, politika rumah ka, ho instituição ka, agência NGO rumah ne bemak bele tuir tabot ni hanway, bele ajuda mo si tabot, ho di bele cria impacto ne ba temporário pintam. So itabot bele menciona larang sekali pihak politika rumah ne bemak dia bele ajuda mo, so di support itabot intervenção ne, então bele mos menciona ho tu larang. E depois tu bisa botona ia budget naratifnya nemos anesa hoto maximum 200 words yani sekali kita buat manang ho ideia projeto dene no kita buat então fundo 2k ka $2,000 então o sama kita buat atu usai dene então kita buat tengki halo breakdown ne ka o sama kita buat atu spend o sambai haneba haneba binya foto exemplo hanesa kita buat bela kere haneba hanesa $100 de hamba iha implementação niya ia parte de neba ou se leva ia capacity building workshop niya se gasta nessa neba atividade serat no kita bot se incluir kita bot intervenção ne no sama kita bot atu aloka osam ba ia cada atividade serna então ne menciona ia parte de niya osam maximum 2,000. E depois ia ikut niang hanes oi mention outro elete sekali kita buat hanoin dia intervenção dene bele sa de lutang o ira halo parceria ho grupo rumah ka ho governo ka ho organização rumah então belemos menciona ia de bajo tu sekali klaya então agustik mamuret mas be sugeri kita buat sira tu bele hanoin to instituição ka organização ka agência nebema tu kita buat hanoin bele suporta ka bele sa hanesa kita buatnya parceiro. E depois ne ikus liona wahiri tabot wahiri tabot selecionado ba iha Marine Accelerator Program niya então itabot tengki required pode attende virtual workshop ne bema relevante itabot niya proposal wahira itabot manangona iha hetan selecionado na ba iha programa ini sira mo se ajuda hotu itabot sira fodalam itabot sira kagia itabot sira o insamo itabot bele implement itabot seni atividade ka implement itabot niya ideia projeto ne no yani itabot bele hili tu itabot niya hanoi skill seram itabot se precisa tampar bele implement itabot niya atividade ne hodia so ini sira fo opção itabot bele hili de tidak ne be ne mo itabot hakara karik workshop topik ne beta bot karik nama kla iha então beta bot bele type date iha orkos ya workshop topics ni others ne no ikushluma supporting documents kari kita bot aplikan nessa individual ka nessa grupo rumah no ita bot halo na atividade rumah ne memang relacionado ka ita bot senti iha na video rumah ka dokumen rumah ne memang bele suportamos ita bot ne memang nessa evidência ida hatudu kata ita bot mos sa nessa ne memang potensi ho di implementa atividade refere ka participa ya atividade refere então ita bot mos bele attach ho ihane ihana attach file ne iha ita bot bele click de attach file niya no ikushluma kata halo ato click submit. Okay, so ini mak video bah explicação de mak halo live itu mas be espera que dene telefona ideia itu vai tabot sira ou insama bele preencher aplicação online dene nia no haneson habdi hanga sugere vai tabot sira tu download document ne uluk no preencher ti document ne wa hira balos ona mak foi copy no paste ti ha online application ne no ikushlima click submit. Okay, that's all for this video. Sekarang kita buat ya pergunta rumah, então comment di tiap. Okay, good luck.